Бір уақыт қияш йылның дүрт фасылын, күзні, қышны, язны һәм жәйне үзінә шақырып алған. Сізнің қайсығыз матуррақ? Қайсығыз іштә батырырақ? Шуңа бүләк бирәм. Әбүләк бик затлы. Уч тутырып йылдыз, сүзне күз башлаған. Үзегез яхшы беләсез, мин бүтін басуларның уңышын жидым, бар дөньяны алтынға күмдім, қышларны жылы яққа азаттым, балаларны мәктәпкә жидым, бүләк миңа тиеш. Әлле, мин оз ішләдімні? Дип сикіріп тұрған яс. Мин барлық қорларны үріттім, басуларға иген шештім, қышларны шақырып қойтарттым, оғашларны яфрақ ярдырдым, бұлымларны шешекке күмдім. Орада ин матуры да, ин болдықлысы да мин. Ай-ай-ай-ай-ай-ай. Деген жай. Мені тыңлағыз әлі. Мен дүнияны яшіллікке көмем. Шешекілер үстірем. Мол ұңыш кетірем. Әлі мен, ең матурығыз түгіл мі? Ортық көп түгіл менеміш. Деген қыш тыйнақ қына. Мен жерні ялыттырем. Келесі ұңыш үшін қорлар ташым, дүнияны ап-аққа бұйым. Балаларны шана, шаңғы шуарға шақырам. Мен дәйіпсіз түгіл, менім шыршыларымны, қор бүртіклерімні, мамық бәсләрімні яраталар. Мәгіз барығызға да бүләк, деген. Йылдызларны йылның бір фасылы да өзіне алмаған. Олар һәр вақыт, язда, жәйдә, күздә, қышта балқып яналар.